Nagpapabilin nga bastante iton supply ug estable iton presyo hit bugas sa syudad han Borongan base it ikinasemana gindudumara nga regular nga price monitoring hit LGU Borongan. Ipinagi hit City Agriculture Office sa pira nga agri-fishery commodities, partikular hit bugas sa Borongan City Supermarket ha Philip Bauman Street han Miyerkules, Mayo 20. Ini nga pinakaurhi nga retail rice price monitoring, kon diin ginsiha an presyo han bugas han 10 nga rice retailers sa nasabi nga merkado nga naadto an presyo han bugas. An pinakabarato nga bugas in mapapalit ha 43 pesos ug 48 pesos an kada kilo, ngan may-ada liwat tag 50 pesos ngada 60 pesos an presyo han kada kilo, depende hit klase hit bugas. Samtang an native nga bugas in tag 56 pesos ngada 60 pesos an presyo han kada kilo. An Red Tanner mapapalit ha 60 pesos ngada 66 pesos an kada kilo. An black rice in tag 110 pesos an kada kilo. An glutinous rice o pilit nga busag an presyo in 65 pesos ngada 75 pesos an kada kilo, ngan an tapel in tag 120 ug tag 130 pesos an kada kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag 50 kilos nga bugas in aada 2,300 ngada 2,800 an presyo, depende hit klase hit bugas. Ngan aada pa 1,441 ka sako an ihap hit naka-stock nga bugas han nasabi nga retailers nga nagpapabilin nga bastante ug estable an supply hit bugas sa syudad. Samtang an nasabi nga mga presyo han bugas in haros parehas han gindumara nga price monitoring han City Agriculture Office han nasabi nga merkado han mga adlaw han Miyerkules tikang pa han naglabay nga bulan han Abril 2026. Kaupod ni agriculturist Miss Claire Abubo in pira nga mga kawani han City Agriculture Office hini nga regular nga retail price monitoring han pira nga agri-fishery commodities sa syudad han Borongan ha superbisyon ni City Agriculturist Mister Macario Gabornes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.